Hai. Nyang nan kah, peu kheueh nyan diboh nan di ma kah, atawa di ku kah, nyang ka boh nan droe kah Abu Chik. Abu Chik ureuëng gasien. Oh, kudeungoe haba kah na. Nyang mangat kan, lé kukoh takue, darah kujieb. Meunyoe lôn kalon, wajah kah mirib-mirib ngon dajeue buta siblah. Maka na kah mantong na aneuk mata dua. Meunyoe dajeue buta siblah beutôi jih nyan. Na teuntra. Teuntra Iblih. Nyan teuntra nyan keu meupoh ulama-ulama seudunia. Nyan dikah keu meupoh ulama di Aceh. Kah nyan ikrah Iblih. Lôn ngon Abu Budi meukeuturi tan. Hana pernah kujak beuet nyan. Tapi lôn akui, kukheun keu gobnyan gurée, gurée bersama. Dikah nyan aneuk murit dilée. Na dipeurunoe kah? Na dipeurunoe agama lé gobnyan. Tapi watée dipeuteubiet bak teumpat beuet gobnyan ka teuneuk gurée. Nyan akai kah nyan akai jén aprét. Ikreh jén aprét kah. Hana ka beubakti keu gurée. Nyan ka peugah kah keu meumba teuntra keuneuk u Aceh. Watée ka peugah haba keu meumba teuntra, wajah kah kan lagée wajah ureuëng pungo. Lagée kailap. Biasa ureuëng pungo mirib, tapi ilôn hana kuakui kah pungo, kah ureuëng waras, kareuna ka teupeue kheun keu gurée. Teungoh teuntra nyan ka ba keuneuk u Aceh, ka jak bak lôn. Lôn ureuëng Meulaboh. Ureuëng Meulaboh. Kan? Ubena teuntra kah padub ribée laksa ka yue jak bak lôn. Óh lheueh ka ba teuntra, ka ba ma kah, ka ba ku kah lom. Buet ma kah. Hana ajaran bacut. Dua uroe tinggai Kanada, ka ilôb kah. Pikeran-pikeran Wahabi, ileumé-ileumé Wahabi ka ilôb bak kah. Ka jak keunoe. Ka tanyong tong Ta'amir. Ta'amir Meulaboh. Beuh.